Kha leh Zomite i hoih zel hi a, zana i news, i thuthak gen ban khit a, tuni a zong i gen ding khenkhat om leuleu in ah, tua kong gen dingte pen thu khat lian bek hi in ah, a diak a tua pen Zogam sunga thupiang hi in ah, ka vei mahmah leh na ka sak mahmah ci zaw ding hi a, ka khasiat mahmah thu hi in ah, tua pen na ngai leu cin na hun uh beitak mahmah ding hi cih khat hong gen nuam ing in ah, tua i pai ma deuh a Kawlgam sung thu khat le pak ni in maw, bang om hiam cih leh SAC te in ah Nawngchu khuapi pen a lak khit ban vuah tuni mah a, Tapeihcin khuapi a kici in ah la in ah, tua Tapeihcin khuapi i cih pen Sagaing Region le Shan State kizopna lian a, Kawlgam sunga, Burma gam sunga gun lianpi ahi Irrawaddy gun gei lian hi in ah, nung deuh a i gen kha hiam, SAC tembawte 20, 30 bang va pai un ah, tua Irrawaddy gun tawn a va pai to in ah, koi lam pai ding cih a kithei lote tu in ah Tapeihcin tung ta uh in ah, tua Tapeihcin khuapi pen tuni mahmah SAC galkapte in ah a khuabup uh bup lua in ah, tua tembawte in van puak, van tampi va khia, galvan ahi zong nek le dawn tuamtuam supply va pia in ah, tua supply te pen koi lam a puak ding hiam cih a et tak uh ciang a, tua i gen Nawngchu khuapi a te le Lashio lam a, a diak a galvante bang hi leh Shan gam sunga khuapi khenkhatte le thautawi pawlkhatte a do nading uh a puak hi pah ding cih pen kian thei in ah, Kawlgam pen mipi lamin kineh pha nawn lo ci ding maw, khuapi khat khit khat kikhah in ah lungkhamhuai mahmah, dahhuai mahmah in ah Kawlgam a ding a zong thu gen lai ni cih tua masa i gen nop hi in ah. Ok, Zogam sunga thupiang a khasiathuai mahmah pen bang hiam cih leh, mihingte pen i nasepna Pasian in khat veivei ciang hong thukimpih lo maw cih nophuai e maw? Thupha khawng i bawl nop ciang, na hoih khatpeuh i sep nop ciang, Pasian in hong thukimpih lo maw? Pasian in ah hih pen nang sep ding hi kei hong ci maw cih pen telam mahmah. Ahi zong tua pen Lai Siangtho tawh kituakin ah tuni sut man dihdih kei ni in ah, a thei khin zong khenkhat om ding, a thei nai lo zong khenkhat om ni in ah, bang thu hiam cih leh, 21 ni, tu kha 21 ni ah Phaltang khuami hiam aw, Muallum Phaltang khuami hi ngel zaw inteh, ka theih khelh leng maisak vo. Tangkhai Deih Tung kum 14 a pha pan pen Ciau lui ah hong kia mawk ahi ve. Ciau lui i cih pen India le Burma Kawlgam border gamgi ah om hi in ah, a diak a ei Zogam neh hi in ah, Phaltang pen dang lai a, bang ia, Burfek a kici hi in ah, nidang a hi leh bel a khua uh pen tu laitak a a khuasanna uh a tunglam a mualpang teng hi in ah, tua mualpang teng pan a hong kituahsuk uh in ah, tua Ciau lui gei i cih tua lui dung tengteng pian le tawm khat a mualbo pian teng ah a teng uh hi in ah, economic zong mahmah veve ci ni, khuapi neu khat, Zogam a ding khawng bang hi leh khuapi neu khat a suak zo hi in ah, tua pen Phaltang, sorry, Phaltang ahi kei leh, Burfek a kicihna khua hi in ah, tua Ciau lui ah sanggampa in bang va hih, nga va siah maw, ahi kei leh tui kibual ding a va pai maw cih pen kithei lian lo. Ahi hang a 21 ni pan a tui in tai cih kithei in, zon cih tak a kizong in ah tu dong kimu lo. Mi pen tampi takin va zong uh in ah, Muallum, YMA pan maw, Mizo hi ding ahi ve maw. Youth Mizo Association hi ngel ding ahi ve. YMA pan a mi 70 le ama i khuapihte. Ok, amah pen Muallum hong suak ve maw. Ama i khuapihte pen 15 pha. Tua khit tak teh Phaltang pan mi 20 hi in ah, 70, 80, 90, 105 bang in ah a va zong uh hi in ah, tuni tan dong, tu hun tan ciang dong muh om nai lo. Ahi hang a thusia mahmah pen bang om hiam cih leh, tua a zongte lak pan a sanggam Mizote papi kum 61 ahi, a min pen H Lalmun Siama ci in ah, a zonna uh pan a va ciah uh in ah zani a pickup tung va tuang uh in, tawl lua, gim kisa lua ahih ciang a, a inn tun uh ciang a tawl nga in ah, a ki-etsak uh hang a lap nawn lo. Gim lua mahmah ahih ciang a nai 9 a hong nusia hi in ah, mi a zong ding, mi tuikia khat, donghu khat, a kimu zo nawn lo khat a zong ding, a va honkhia ding, a si a ahih leh a luang va pham dinga a pai khat pen in sihna tuak. Tua pen ka lungsim hong sukha lua e. Zawzen, hih dante pawl Satan nasepna hiam ci leng lah, hih khin taktak dingah uphuai lo. Bang hang, Pasian in phal ding maw? Pasian in hih banga geelna nei maw? Ci lehang lah uphuai sam lo. Tua ciangah leitung pen ei upmawhna bang vet lo, sihna mannate, mihingte i gen ban theih loh le ngaihsut ban loh te hi inah, Pasian bek i theih cia i up ahih maninah, a bangbang a bangbang ahi phial zonginah, Pasian tungah i upna, i muanna, i ngakzah khat inah made, a dah a kap mi khempeuh, a u a nau, a khua a tui, a beh a phungte Topan hong hehnem hen cinah, hih teng pan eiteng Hawmsawn Channel aitanginah ken thumna le dahpihna a pai hinginah, hih tuivai pen a thei nai lo zenzen khawng i om leh knowledge ci dinginah, kei i experience te zong hong gen ningin, kei zong Ciaukim khawngah, bawngkai khawngah maw, Mizo gamah bawngsa kinene 70% bang pen kote bawngkaih khawng zong hi ding ahi ve. Tuna bel ken kai nawn lo ci ni, kei kaih lai bang hileh. Tua hinah tawm kikum ni. Hin tui pen tulai tuklai guahzuk lai ahih mah banga kidophuai mahmah. Bang hang hiam cihleh tuisiamte nangen zong pen, paunak khatah tuisiamte zong tui mah tawh si hi ci ahi ve maw. Tua hinah ei mi mawkmawkte khawng pen tui khawng i va pek het loh ding. Tui khawng a let ciang, tui khawng a khan cianga kibual nopna peuh, a diaka naupangte maw, kisil nopna peuh, ngasa siah nopna, aisa siah nopna maw, aisa sawk nopna, a tuamtuam kimawlna khawngah i zat het loh ding pen thupi. Nu le pate in zong i ta i naute, i veng i pamte pen tua bang a lauhuaite pana i kidalsak siam ding thupi sa ing. Bang hang hiam cihleh hih dana tui khawng a let cianga ze-etna ci ding maw, ahih kei leh tua a khanin, khanglui mah, vai mahmah, dawi vai mahmah in gen ni ci lehang inah, tua gun a kem, tua lui a kem, tui thukpi a kem dawite khaninte in pen mi pen zol nuam mahmah hi ve. A diaka thuthei nai lo, ahih kei leh a pilvang tak nai lo naupangte khawng pen ut deuh se. Guah khawng zu, ahih kei leh tui ging vanvan vu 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 cih khawng a gin cianga ut deuh se cih khawng om pha mahmah hi ve. Et theih dinga Meitei gun, Tuithang gun i cih zong pen a om vet loh cianga a nuai-a sehnelte nangen pen kimu hi napi in, ahi hang a khan vang lak ciang, tuk hun cianga pen deih phataka khang inah, tui inah kum khata mi khat le nih peuhmah la hi, ahih kei leh ne hi kici hi ve. A tui bang a khan ciang pen nasia lua, vu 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 cia ging lualua ci inah, mi khenkhat bang zong pen a taih om. Tua khit takteh amau i ciaptehna hih suang mun pen tua pa i tuahsiatna ahi zong tampi tak nei uh inah, i cinopna tui khawng pen naupangte kimawlsak ding hi lo. Tulai bang a diakdiaka mawtaw nungzui naupang khawng zong, ahih kei leh tua kima naupang pai khawng i muhkhak zenzen leh kaih mengmeng, a ban pan kai-a inn a ciahsak mengmeng ding, i ta i tu i naute ahi lo hang tua pen thupi ka sakna hong gen ning. Hih tui pen gensuak lai ding hi leng ko bang nidang lai bawng kai ka ve uh a, Kawlpi pan kai, Suangsia lei cih, ahih kei leh Tuilika a kici Tuithang gam khawng, Thalmual khawng pana kaito suak inah tua i gengen Phaltang khua bulfek ah tawl nga inah tui a khan ciang ahih leh bel khat veivei teh ni thum ni li kikai thei, khat veivei teh kal khat bang kai thei e. Bang hang hiam cih leh a pui dingten amah tuisiam kisam ahi cia maw, tua tuisiamte inah a tui uh en inah, ahih kei leh a ciang khawng tawh va teh, a hatna koi dan, a tui paizia koi dan, a gin a siam vang lakin bang pen a ging nangawn pan a hatna thei ahi cia, a hatna koi dan, kan ngamhuai ding maw, kan ngamhuai lo ding cih en uh inah, kan ngamhuai a sak kei vua leh hong tawlngakpih photin zan sung ngakngak inah, zan kim nangen a zong pen kan phei in ci a cih leh a kikan hi inah, ko bang bawng tawh kai ciang vua, a bawngte la paisak kul, mite la paisak kul. Vai sia mahmah e. Bawng khat ciang bang hi leh tua hun lai, tuma kum 3 lai khawng ahi cia, bawng khat cianga teng 2 teng 3 bang hong la uh inah, a tui bang hat pian ding inah, amau zong ngam buang ngam lo buang khawngah ahih leh tam hong la. A A tui hat lo dingin ahi hang ei in bawng tawh va pai thei lo ding khawng ahih leh amau bawng teng paipih, a mi teng paipih inah tua tawh kizui a sum hong la hi inah. Khat veivei ciang bang pen bawngte guak khawng paisak inah a pai uh cianga hih ci a tang pai pen a tui na hat mawk ai cia hih ci pai suk wo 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 ci inah hih ci pai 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 a tawpna tung liailiai sam ci khawng. Tua lo zong bawng a taisuak khawng, a taisuak mah de, tui taihsuak khawng zong om, tua ciang mi zong a taihsuak zong om zel inah Pasian thupha tawh bangmah ci lo zong om. Tua khit takteh kamsiatna tawh hong nusia suak zong om zel hi inah ka cihnopna tui pen tu lai-ah i kidop ding tungkan om lo. A diaka lui gei, gun gei khawnga tengte kidop ding kan om lo hi ci i gen kawmkawm inah bang gen nuam lai hiam cih leh siluang a kizon ciang tun i sanggampa bang pen a manzaw ni thumna hong suak ta hi inah tuni pen 23 ni, ni thumna hong suak ta hi cianga tu tanvei kimu lo cih pen tui in tai henla ni thum sung tui lakah gentehna tum kei phial hen zong la mate vandak thei bekin om le zong ni thum taktak pen lamet om nawn lo. Tua hi cianga i sanggampa luang pen muh ding lamet om nai lo. Hi in ahi hang nidang ahi, nidang ci ding maw tu hun a zong kizangin um ing in a kigenteh siluang a kizon ciang ama i lukhap pen tua lui maw gun maw va pai leng a siluang omna khawl hi cih khat om ngei hiam mate, om ngei na guai tua pen telcian kei veng aw no hong gen di ve uh a. Tua hi inah a bangbang a bangbang hi leh i Zogamah gal le sa vai-ah kituahsia mahmah. Tua khit takteh innkatna ahi zong e, tui khanna ahi zong, tua ciang mencipna tuamtuam, mawtaw kibutna, saikel kibutna, zawn le ngauna, haina, thutheih theih lohna tampi tak kituahsia, kikamsia, kinei in tun tui khawngin i mite hong laksaksak lailai. A bangbang hi leh i Zogam a dinga thunget ding tungkan i sep theih om nai kei. Taksa tawh i mapan ding khenkhat om, thungetna tawh a huampi ah i phawk ding khenkhat om hi cih i gen kawmkawm inah tuni i video tua tan ciang a hisak hi ni maw, i omna ciatah Zomite Topa'n hong kem hen aw. Lungdam. Video kikah kimu ni maw.